Faya op Reintje. Pierkje en Sjirkje. Wow, wat is se glêd. Moai. Lekker. Lekker wegwerken. En ze staat heel scheef. Ze staat op rust. Where's the other head still? There. I'll take it. Mijn beppe, voor de laatste keer. Nou, klaar hoor. Dankjewel. Die moet wol op as yn de sinne opryst. Ja. Oh, sorry. Oh, braaf. Geert helpt har mem op foar de lêste. Ja, dat wit ik. Oh, stjoere. Nou! Maar we gaan daar dan heen. Nou, help je! Mama loopt achter me aan. Ja, en natuurlijk, en die heeft zelf een uitje. Is net eng, jongens. Richtje. Doe maar. Rijntje. Goed zo, braaf. Eefje.